Tab tom hlawv nkawm lawm. Yuav mus cawm ib tug ni. Cawv nkawm no so lawm. Hlawv nkawm lawm, tab tom hlawv nkawm. Koj mas ib tug lawm. Hlawv nkawm lawm, cov kwv tij hlawv nkawm lom zem tiag. Ua kuj tag, tsis liab ploog xwb. Muab thim, muab thim. Mas sim no tes nyab nce los mus haus. Tshov poob tsis zoo ne ko. Ces ya ya ces. No lug plib, plib. Tseem ya ya soj, ub, tseem ya hauv qab os. Txhob coj nyuam nyob qab, thim lug rau qab. Tseem tau. Tsob ntawd tsob tab kiag hab ces. Tshaj, tshaj, koj tseem nyob no na. Koj ntsib tuaj los koj tseem nyob ne? Kuj tag na, tshom kaus paub, siab heev ces tsis tshom paub xwb. Tab tom tshom paub no tab tom mus nrhiav lawm. Khaws lawv qhov no no, tshuav ntau ntag huv. Tshuav ntau. Siab me nyuam poob tag yog. Txwm mus tas. Hais tias thooj no ne, thooj no ne. Kawg nyob no ne. Koj mus nyuag. Kuv twb mus khaws tas koj lug tso. Ces tsis pum nkag cov li tuag tag, tuag tag. Ui, koj tuaj nres lug no xwb koj tau mus tsiab. Ui, ui, nkag cuag li no yog. Cov me nyuam poob pob tsev txhia tag. Koj muab koj qhab nyiaj tso thiab thaum kws koj tais lig ntshe tsam poob tse yom. Ya ces koj muab tsuj kiag xwb mas. Ub, me nyuam dlawb vog hauv no xwb. Ub, ib dlaim luj tom hub yog nrog qab no ne. Koj khaws tso xwb. Muaj nkawm lawm, nkawm tab tom los ib thooj, ib thooj puv nkaus, yuav los puv tag lawm. Me nyuam coob heev kuv yog sab heev es muab tshau poob me nyuam tawm tag li. Puag saum no lug, tsis tsam khuab ib ua xwb, fab heev. Ub, pig kig tsis muaj neeg nrhiav li lawm. Peb thiaj lam yuav li no xwb. Ib thooj hnyav qeeg hab. Tshuab ib cov haus npias tod tag, cov haus npias tod nyob haus npias ko, tseem mag ob peb teg hab. Npias coob tom no. Pub nkaus pub nkaus no xwb ces tsis muaj no. Es yuav muab tshub ntawm no tas tsis ne, lawv qab cas mus tshub tej no. Ib pliag hau ko zog rau ib pliag ces rov qab mus khaws zaj tom ub ntau xwb, nyob tom ub tsis muaj no, muaj. Txiv muam kom muab tua rau kom lub pob mam mus hlawv huv xwb no ces tua tua ces twb tau hlawv li ces tua tua xwb ces twb mag ces. Tua tag nrho ib nyuag chim xwb ne li li li. Thiab nyias tua tua ob pham xwb ces txiv muam twb mag.